Aa? Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih ziex gapv-jaaix hei. Ninh mbuo maaiz, sin dorngh maaiz ndouv deix nzuov. Naaiv. Deix cuotv bun jiex nyanv, bun jiex nzinv. O, ganh oc. Naaiv ndau se wuov gapv-jaaix hei yiem wuov ziex, nitv ziex zong gorn ziex oc. Yiem ziex nziex maaih camv mienh mbuo buatc yie zungv guenx nyei bei. O, yuoqc guaax. Nyanc lorqc, aav dangh deix. Ndau se hei. 2块。1块。O, nor hei jangv gorqv. O, deix naaiv se orv kuv zuoqc daaih mbuo. Mv deix se dungx orv orqc. O. Yie ndau naaiv mbuo Iu-Mienh daaih camv nziex. Naaiv yiem mbuo naaiv huaav laangz mienh daaih naaiv camv mbuo. Yie mbuo yiem huaav daaih naaiv camv, yie mbuo biei laangz mienh aqv. Biei laangz mbuo Iu-Mienh aqv. Mangc gaax maaih haaix nyungc se. Mv maaih haaix nyungc lorqc, daaih nziaauc hnangv oc, mangc duqv oc. Naaiv zoux, naaiv Zong Guoqv hei naaiv se, Zong Guoqv naaiv se ziangx ga'naaiv waac ziangx camv haic nyei. Mbuo nyei zingh se mbuo dapv jienv se, ndeic i cuotv oc. Haiz yie maaih dien longc, mbuo zuqc hietv hluo mbuo nyei zingh naaiv. Zorqv zingh sai duqv deix, wuov cing-horc mienh nongc wuov deix mbuoqc wuov. Sai jienv se mienh ziangh zanc japv tong zorqv zingh. Mbuo ziangh nor kuotv duqv mbu'ndongx bieqc hnangv. Mbuo zorqv duqv mbuo ziangh ziux zingh aqv. Zoux guen aqv oc. Zoux guen mingh mbuo. Hov, nor hei za'gengh. Nor hei se zuqc haaix nyungc nor, naang nor haaix fai? Ngaih diqc oc. Một tuần thì có một cái chợ. Tuần 12 con giáp á. Naaiv se nduov Zong Gorx hei oc, mienh muoz-doic oc, yiem qiex gapv-jaaix, biên gaaix hei, ninh Zong Gorx qiex. Hitv yie mbuo zingh dorng yiem se Zong Gorx nyei ndau nyei. Mbuo mv haih gorngv ninh mbuo nyei waac. Naaiv dauh se yie mbuo nyei youh diex, dorh se yie mbuo mingh. Deix se maaih nzuqc duan yaac maaih domh nzuqc hlaax. Ov, mienh nzueic gorx aqv. Zinh dangh zoux ndau deix, ndau wuov deix deic-bouc haaix nyungc ga'naaiv? Deic-bouc zueiz fai? Mangc gaax. Yiem naaiv deix deic-bouc maiv zeiz bun cuotv orqc. Zeiz nyei. Deic-bouc kangx aqv. Deic-bouc kangx. Wuov dauh se nyanc hopv nyei dorngx. Wuov daaih. Mangc gaax ih hnyangx butv zoih mv butv zoih fai? Se mboix daaih. Meih bun mbu'ziex nyaah naaic? Dongh naaiv. Nor. Bieqc naaiv nyanc deix haaix nyungc lorqc oc. Naaiv, naaiv maaih haaix nyungc nyanc nyei? Mbuonv, phở, nor. Đi, đi, đi vào. Nor se ninh mbuo nyanc lai, nyanc hnaangx nyei dorngx. Nyanc maaih, meih heuc kai yie yoc aqv. Heuc yie mingh ndau ziux dien oc. Gunv naaiv heuc zaqc se yie ziex maaih oc. Naaiv yie gorngv mbuox yietc nzunc mbuo muoz-doic oc. Norm dorngx se mv ziex gapv-zaaix biên gaaix nyei hei. Yie mbuo zinh dorng yiem zengv Zong Guoqv nyei ndau nyei hitv naaic. Yiem zengv mbung se Zong Guoqv nyei. Aengx ndon haav bung, yangh ndon haav qiex se mbuo Yunnan nyei. Naaiv maaih mienh camv haic, aengx caux zengv ninh mbuo maaic, maaic haaix nyungc zungv maaih nyei. Naaiv mbuo duqv se haaix nyungc mienh caux haaix nyungc mienh haiz maaih deix yaac ga'miuh maaih deix mbuo mienh haiz camv haic nyei nor. Yie live stream nor video taux naaiv liuz aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, mbuo mangc norm video naaiv. Yie aengx da'nyeic nzunc yie daaih aengx ziux dien bun mbuo mangc. Laengz zingh camv.